Bato. Pick. Bato. Pick. Okay. One. Animal. Ayun. Ay, Tagalog yun eh. Okay, ako na. G. G. 1, 2, 3, 4, 5. Ang sarap ng lamig na. Okay, ikaw. Ay, lumipat. Nasa iyo. Sige yan. M. One. M. Manok. Tagalog yun eh. Hindi mo manok yun? Hindi. Okay. X sana. S. 1, 2, S. 3, 4, 5. Okay, ikaw. Ah? M. M na naman. Teka lang. Matwa. Patwa. Okay, ako. Y. 1. Yawa. Tagalog ka. E. A. Egol. Egol. Anong egol? Anong egol? Ebon nga. Ebon? Oh, wala na sa counting. Okay. Wala ka pang sasagot ah. Oh. 1. Itawit. Pwede yun. Okay, sige. Nakachamba ka, salita namin yun eh. P. Puta. 1, 2, 3, 4, 5. No. Nanang. Sayang. D. Bangag. Bangag, hindi bangag. Bangag nga. Okay. U. E. U. U ba? Ulol. Ay, hindi. Tagalog yun eh. Oh. O, chance. Wala. P. Palak. Okay. Ano kasi yun? Palak kasi yun. No, palak. Z. Zinagan. Wala yan. Wala kayong ganyan eh. Kami meron. Sige. E. Ebon. Ebon na naman. No, another word. Eba. Kapampangan ba yun? Malay ko sa'yo. Kapampangan ka na ako talaga. Takla yung ano sa amin eh. Ay, saan na sa'yo? 1. 5. Anong 5? Salapit. Salapit. Talapit yun. Hindi salapit. Sige dyan. G. Yun na naman. O, Gagi. o, gagi. Pwede ba yun? Kapampangan ba yung gagi? Hindi ko rin na sure. M. Manong. Okay. Okay. Wala yan. Manong X. Ano? Bungol? Bungol ba? Bungol, di ba? Wala naman eh. Hindi naman. Tagalog yun eh. Tinatawag si Dexter na bungol eh. Ako? Hindi ah. Sige na nga. Hindi ko na sabi, bulang lang. Okay. Huwag mong sabihin animal number 2. Ating. Ano ating? Isa. Dalawa. Isa pa. Tatlo. Amo. Kaya niya na. Magutom Ayan. na. A? A. A. Achukeni.